Tuku pē ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e taki fononga kuo fai ki heʻetau moʻui ʻo tau toe aʻusia mai ai ʻa e houa ko eni. ʻOatu ai ʻa e fakatapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. ʻE fakatapu ki haʻa matāpule. Fakatapu mavahe foki heni ki he ongo faifekau ne tataki ʻetau ako lēsoni ʻo e houa ko eni. ʻIa ke ʻoatu e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku totonu ke fakatapu ai. Kae tala mo kapui pea puipui ange he mo houʻeiki. ʻA taha muʻa kiate au e faingamālie ko eni ke fakataukei ai mo tataki ai ʻa ʻetau ako lēsoni ʻo e pongipongi ni. ʻOku māfana e loto he ngāue fakataha mo e ongo tangata ko eni ko e faifekau Pelikani ʻEsau kae pehē foki kia ʻEletā Lauhingoa Makafana. ʻOatu ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana kiate kimoua, he faingamālie ke tau ako lēsoni ai he houa ko eni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ki ha taimi fakalaumālie ke tau kiʻi feohi ai heʻetau polokalama ko eni. Kae kimuʻa pē ke tau kamata, ʻoku ou kole pē kia ʻEletā Lauhingoa ke ne kamata muʻa ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni ʻi haʻatau lotu. ʻEtau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi. Ke hāʻele hifo muʻa pea hoko pē ia ko e takimuʻa ʻiate kimautolu, hoko ko e fakahinohino. ʻE tuku ke hoko ʻa e fevahevaheʻaki te mau fai ko ha tāpuaki. ʻIkai ngata he kāinga fanongo kae pehē foki kiate kimautolu. Tāpuekina mai ʻa e faifekau, pehē ki he ʻeletā pea mo e fevahevaheʻaki te mau fai he efiafi ni. ʻE tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻEiki. Tuku ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Mau kole ngaahi mālohi ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, fakamālō foki heni ki he ʻeletā e lotu lelei kuo tau kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e lēsoni 10 foki eni, ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, mei he lēsoni ʻuluaki ki he lēsoni hono hiva. Ko e hā nai ha kiʻi fakakaukau ʻoku ke hanga ʻo fakamahuʻingaʻi pe ʻoku ke tokanga mavahe ki ai mei he ngaahi lēsoni kotoa kuo tau situʻa ki ai, ke tuku mai ia ke tau kiʻi sio ange pea mo fakakaukau ki ai ʻi he ngaahi fakakaukau ʻoku ke mahuʻingaʻia ai. ʻA ia te u kole heni kia Lauhingoa ke ne ʻomai muʻa e konga mavahe ʻo e lēsoni, he ngaahi lēsoni ko ia ne tau fou mai ai, ʻoku mahuʻingaʻia ai. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e ngāue ni, kae ʻatā pea moʻoku e faingamālie ko eni ke u kau atu ʻi he vahevahe ʻo e folofola ʻo e houa ni. ʻIa, fakamālō atu ki he ʻeletā, he talitali lelei pea ki he faifekau, faingamālie ke tau kau fakataha ai. ʻOku ou loto pē ke toʻo mai ʻa e fakakaukau pē ko ia ʻa e ako Tohi Tapu ʻo e uike kuo ʻosi, ʻa e lēsoni ko ia hono hiva. ʻI he taimi ko ē naʻe fai hano ako ʻi he lēsoni ʻo e kuo ʻosi, pe ko e ako Tohi Tapu ʻo e kuo ʻosi, hangē naʻe ʻi ai e kiʻi teteki pe ko e manavahē ʻi he ngaahi talanoa naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻa e nunuʻa ʻe aʻu ki ai ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau mānumanu. Kapau te tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e foʻi lea ko eni ko e mānumanu pe ko e ngāue ko eni, ko ʻete tangi ke tatau, pe ko ʻete matamataleleiʻia ha meʻa, saiʻia ha meʻa ʻoku ʻikai ko haʻate meʻa, ko ʻete manako ʻi ha faʻahinga meʻa. Ka ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, naʻa ku mahuʻingaʻia ai, talamai ʻe Paula heʻene tohi ko ē ki he kāinga ʻEfesō, ko kinautolu ko ia ʻoku nau mānumanu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau tofiʻa ʻe taha he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, naʻe ʻi ai e ngaahi talanoa ʻo e ako Tohi Tapu ʻo e uike kuo ʻosi, kamata pē pea meia Lusefā, pea mei langi. Hoko mai he talanoa ʻo ʻĀkani, aʻu mai kia Siutasi. Pea naʻe fakaʻosi ʻaki e talanoa ko ē ʻo ʻAnanaia mo Sāfaila. Kātoa e ngaahi talanoa ko eni, naʻa nau iku kotoa pē ki he mate. Ko hono ʻuhinga, naʻa nau fihia he meʻa ko eni ko e mānumanu. Pea ko e tautea ia ki he mānumanu, Talamai naʻa nau mate kātoa ʻĀkani, Siutasi, ʻAnanaia mo Sāfaila ʻi heʻenau fihia ʻi he palopalema ko eni ko e manumanu. Pea ʻoku fanauʻi he manumanu ia ʻa e angahala. Pea aʻu pē ia ʻo fai e mate, pe ko e tāmate, ʻi he ola pea mo e nunuʻa ko ia ʻo e manumanu. Talaange leva ʻe Paula ia kia Tīmote, ʻia 1 Tīmote vahe 6, veesi 6 mo e 7. Ko e founga eni, kāinga fanongo, faifekau pea mo e ʻeletā, ke maluʻi ʻaki kitautolu pea ke ʻoua te tau manumanu. ʻO ne talaange ʻe Paula. Ka ko e anga fakaʻotua mo e loto fiemālie ko e koloa lahi ia. ʻA ia ko ʻetau maʻu ko e anga fakaʻotua, pe ko ʻetau nofo ko ē ki he ʻOtua, te tau topono he meʻa ʻoku tau maʻu. ʻIkai ke tau fie tatau mo e niʻihi ko ē ʻoku maʻu ʻenau meʻa. He ʻikai te tau tokanga ki he koloa pe ki he meʻa ʻoku ʻikai ʻaʻaku. ʻE toki maʻu pē ia ʻi he moʻui ʻoku nofo pe falala ki he ʻOtua, ka ʻikai te tau manumanu, ka te tau fiemālie pē he meʻa ʻoku tau maʻu. Ko e kiʻi konga pē ia e fakakaukau kuo ʻosi ʻoku ou manumanu melieʻia ai, ʻeletā, mālō. Mālō foki ki he tanumaki ko ia mei heʻetau lēsoni, kole pē heni ki he tangataʻeiki faifekau, ke ne ʻomai ha konga mahuʻinga ʻoku ne loto ke fakamanatu kiate kitautolu. Mālō. Ke u kaungā kau pē fakamalumalu atu he tala fakatapu ko hono aofaki. Pea ke u ngāue atu ʻaki e faingamālie ko eni ke u kau fakataha he vahevahe ʻo e mahuʻinga ʻo e lēsoni. ʻOku ou nofo pē au ʻo ʻāvea he veesi tefito ko e lēsoni e uike kuo ʻosi. Hono ʻomi he toketā ko Luke vahe 12 mo e veesi 15. ʻOku hiliō ʻi he tangata moʻui fakaʻotua ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou saiʻia ʻoku lave ki ai e lēsoni, ko e fiemālie. Tokanga pea vakai telia ʻa e manumanu, he ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku ʻikai ʻi hono lahi ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ne maʻu. ʻOku ou tui ko e taha ʻo e ngaahi makatuʻunga ʻoku tau hoholi ai ke maʻu mai e ngaahi meʻa ʻoku tau manako mo saiʻia ki ai, ko e ʻikai ke tau nonga pe tau fiemālie. ʻOku ʻikai ke lau hotau tuʻunga he sōsaieti, ʻoku ʻikai ke lau e lelei ke tānaki mai ki he tangata he lahi e meʻa ko ē ʻoku ne maʻu. ʻOku fakatokangaʻi kitautolu he lēsoni uike kuo ʻosi, tokanga pea vakai telia e manumanu. Ngāue lahi ʻaki he taimi lahi ʻeku faʻa talanoa fekauʻaki pea mo e lea Tonga ʻoku pehē, ʻoua ʻe tangi ke tatau he tuputāmaki ʻa ʻetau faʻa hau. Ko ʻete holi ko ē ʻoku lahi e ʻuhinga e meʻa ʻoku te hoholi ai ke te tatau mo ha faʻahinga meʻa. Ko e ʻuluaki palopalema pē naʻe fehangahangai pea mo e angahala he kamataʻanga, ko e holi ʻa Lusefā ke tatau ia pea mo e ʻOtua. Ko e palopalema tatau pē naʻe fehangahangai mo ʻIvi he ngoue ko ʻĪteni, ko e holi ʻa ʻIvi ke tatau pea mo e ʻOtua. He taimi lahi ʻoku hanga he faʻahinga hoholi ko ia ʻo ʻave tautolu ki he tuʻunga ke tau ʻauha ai. ʻA ia ko e fakamanatu ia ʻoku ou loto ke fakamanatua kitautolu kau fanongo ʻi he houa ko eni. Tau tokanga telia ʻa e manumanu. He ʻoku ʻikai ko e moʻui ʻa e tangata ʻoku lau he lahi e meʻa ʻoku ne maʻu. Ka ko e moʻui ʻoku lau ʻi heʻene uho ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻe fakahoʻata leva ai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē ia ʻoku ou manatu ke vahevahe mo kitautolu he houa ni. Mālō. Fakamālō foki ki he pōpoaki mahuʻinga ko ia ʻoku ne fakamanatu mai kiate kitautolu. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni ko ia hono 10. ʻA ia ko e ʻulu e lēsoni 10, ko e totongi fakafoki. Ko e totongi fakafoki. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa hono veesi tefito pe ko e veesi lauloto, kae tuku muʻa ke hanga ʻo lau atu. Ko e ʻasi he tohi ko ia Fakahā vahe 14, pea mo e veesi 13. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē mai kiate au, tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Hangē ko ia kuo tau ʻosi meaʻi kotoa pē, ko Ko e pōpoaki eni ʻa e ʻāngelo hono tolu. ʻOku ne tala mai, ke tohi, ʻoku monūʻia. Pea ka tau fehuʻi leva he houa ko eni, ko hai ʻoku monūʻia? Ko e monūʻia, ʻoku maʻu ia ʻe he kakai ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ko e hā leva honau mahu? Ko e hā leva ʻa ʻenau monūʻia? ʻOku tala mai pē he potu tohi ko eni, ko ʻenau monūʻia, ko e mālōlō mei heʻenau ngāue. Pea fakamulituku ʻaki leva e veesi ko eni ʻoku ne tala mai, pea ʻoku muimui ʻiate kinautolu ʻa ʻenau ngaahi ngāue. Pea ko e fakalotolahi ia he houa ko eni ʻiate kitautolu kau ako lēsoni. ʻOua naʻa ke pehē ʻe mole noa pe te ke mole noa hoʻo ongosia ʻi hoʻo fai e ngāue ʻa e ʻEiki. He ʻoku tala mai ko e ngaahi ngāue kotoa pē, ngaahi meʻa ko ia ʻiate koe. ʻO hangē ko ia ko e ʻulu e lēsoni, ko e totongi fakafoki. ʻE hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafoki mai kiate koe ʻa hoʻo ngaahi ngāue kotoa pē. Pea ʻoua naʻa tau manavasiʻi, pea ʻoua naʻa tau tokanga ki ha meʻa, ke tau hanga pē ʻo fakatokangaʻi ange. Ko ʻetau ngaahi ngāue kotoa ʻe muimui mai ʻiate kitautolu. Pea ko e fakaʻamu ia ke tau mālōlō, ko hotau pale ia mei he ngāue. Tau aʻu mai eni ki he Sunday, pea ko e ʻulu ko ia ʻo e Sunday, ko e Sāpate, ko e koloaʻia vale. Koloaʻia vale. ʻA ia ʻoku ou kole heni ke lau hingoa mai ange, ki he valokiʻi ʻe he ʻEiki ʻa e tangata tuʻumālie. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē hono potu tohi, ke ne toki lave mai ki ai. Lau hingoa. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻi he fehuʻi kuo ʻomai ke fai ha fakatalanoa ki ai. Pea ʻoku fakatefito eni he tohi ʻa Luke vahe 12, ʻa ia ʻoku mou meaʻi e talanoa fakatātā ʻiloa ko eni. Ka ko e fakakaukau ko e vahe 12, ko e malanga eni ʻa Sīsū pe ko ʻene talanoa ki heʻene kau ākonga, ke ʻoua te nau mālualoi, pe manavahē, ka nau hanga ʻo fakahā atu ʻa e ngāue ko ē kuo fai ʻe Sīsū. Mei he veesi ʻuluaki ia ʻo aʻu mai ki he veesi 13. ʻA ʻene tala e talanoa ko eni ʻo valoki, ʻa e talanoa ko e fakatātā ko eni e tangata koloaʻia vale. Naʻe maʻu meʻa ke ʻoua ʻe fihia he meʻa ko eni ko e manumanu, hangē ko ē naʻe talanoa ki ai e lēsoni ko ē kuo ʻosi. ʻOku mou meaʻi e talanoa, ko e talanoa motuʻa hangē naʻa ku lave ki ai. Ko e tangata tuʻumālie koloaʻia ko eni, naʻe fuʻu lahi ʻaupito e koloa naʻa ne maʻu. Naʻe fakatātā pē ko e tangata naʻe ngoue lahi. Pea kuo fonu hono feleoko, kuo ʻikai ke kei hao ʻa e fua ʻo ʻene ngāue. Pea ne tangutu leva ʻo fakakaukau. Ko e hā nai ha meʻa te u fai? Nofo e tangata ko eni ʻo fakakaukau ki he lahi ko ē ʻo ʻene fua ʻo ʻene ngoue pea aʻu leva ki he foʻi solution ko ē naʻa ne fai. ʻŌ, ko e meʻa te u fai. Te u holoki hoku kiʻi feleoko, ʻoku siʻisiʻi. Ka u toe langa ha fuʻu feleoko ʻoku toe lahi ange. Pea u faʻo kotoa ki ai ʻa ʻeku meʻa ko eni, ʻeku koloa pe ko e ngoue ko eni kuo u maʻu, faʻo ʻaki kotoa ki ai. Pea ko e taimi ko ē hao kotoa ai ki he fuʻu feleoko lahi ko eni, pea te u pehē ki hoku laumālie, kuo u fokotuʻu ʻa e meʻa lelei lahi he taʻu lahi. Kai, inu, pea ke fiefia. Pea ʻi he aʻu ko ē talanoa, naʻe pehē he ʻOtua ki ai, ko e vale koe. Ka ʻoku ka toʻo hoʻo moʻui he pō ni, ko hai te ne maʻu hoʻo koloa? ʻOku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻo e talanoa ko eni, kae ʻomai pē ha konga siʻi. Ko e tangata ko eni, ko e talanoa fakatātā ko eni, ʻoku tuʻumālie ia heʻene koloa naʻa ne hanga ʻo tokonaki, ka ko e masiva ia ki he fotu, ki he hā mai e ʻOtua. Pea ko e meʻa lalahi ʻe fā, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo toʻo mai pē mei he talanoa ko eni, ʻo e tangata koloaʻia vale ko eni ke tau sio ki ai ʻi he houa ni. ʻUluaki, naʻe vale ʻa e tangata koloaʻia ko eni, he naʻe ʻikai ke foaki. Ko e veesi 17 ki he veesi 19, ʻoku ʻasi tuʻo ono e foʻi lea ko eni ko e teu, pe ko e ʻai fakapālangi. Pea ʻoku ʻasi tuʻo nima leva e foʻi lea ko eni ko e ʻeku, pe ko e mai ʻi he fakapālangi, ʻasi tuʻo nima ia, tuʻo ono. Veesi 17. ʻOku pehē, pea fifili ia ʻi hono loto ʻo pehē, ko e hā te u fai he ʻoku ʻikai ha potu ke fetuku ki ai ʻeku ngaahi fua. Pea ne pehē, te u fai eni, te u vete hifo ʻa hoku ngaahi feleoko ʻo langa ke lalahi, pea te u fetuku ki ai ʻeku ngaahi fua kotoa pē mo ʻeku koloa. Pea te u pehē ki hoku laumālie, kuo u fokotuʻu maʻau ʻa e ngaahi meʻa lelei lahi ki he taʻu lahi, ka ke fiemālie pē ʻo kai mo inu, pea mo fiefia. Naʻe ʻikai toe fakakaukau e tangata ē ko eni ki ha toe taha. ʻIkai ke fakalika mai he talanoa eni ʻa e ha lave ki hono mali, pe ha lave ki heʻene fānau, pe lave ki heʻene kau ngāue, pe ki hono kaungāmeʻa, even ki hono kaungāʻapi, pea aʻu ki he ʻOtua, naʻe ʻikai pē toe haʻane lave ʻana ki ai. Ko e meʻa pē naʻa ne lave ki he talanoa ʻi he siokita. Kāinga, ʻoku ʻikai kovi e tokateu ia mo e tokonaki ko ē ki he kahaʻu. Ka ko e fehālaaki ko ē e tangata ko eni pea te tau fihia pē ai. Ko e anga ko ē ʻetau attitude, pe ko ʻetau fakafeangai ki he koloa ko ē ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu he māmani. Naʻe ʻikai pē toe fakakaukau e tangata ko eni ki ha toe taha kehe, even hono fāmili pea aʻu ai ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ʻasi he talanoa fakatātā ia ko ha tangata naʻe fakapikopiko, pe ko ha tangata naʻe taʻefaitotonu. Ka ko e palopalema, ko e anga ʻene ngāueʻaki ʻa e meʻa kuo hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki ia. Mou ʻiloʻi kāinga fanongo, faifekau pea mo ʻeletā. Kapau kuo hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi kitautolu, ʻoku fiemaʻu ia ke tafe atu e tāpuaki ko ia ki he niʻihi kehe. Ko e fakakaukau ʻuluaki ia ʻo e talanoa ko eni ke tau vakai ki ai. Kapau leva ʻoku tau penefiti ha faʻahinga meʻa, pe ʻoku tau tofanga ha monū, ʻoku fiemaʻu ia ke penefiti e niʻihi kehe ʻi he tāpuaki. Ko e fakakaukau hono ua, naʻe vale e tangata koloaʻia ko eni, he naʻe ʻikai ʻi ai haʻane palani ʻana ʻe taha ki he moʻui taʻengata. Naʻe ʻi ai haʻane long term plan, ʻene palani ki he kahaʻu. Ka naʻe ʻikai mateuteu ia pe tokonaki ki he moʻui taʻengata. Naʻe sio fakaemāmani pē ia. Ka naʻe kui pe naʻa ne hanga ʻo tukunoaʻi, pe naʻe tukunoaʻi e meʻa fakalaumālie pea mo e moʻui taʻengata. Naʻa ne pehē ʻi he veesi, kuo u fokotuʻu he taʻu lahi. ʻA ia ko e taʻu lahi ʻene ngāue, fokotuʻu ai ʻene koloa. Ka talaange he ʻOtua ia, ʻi he pō ni ʻe toʻo ai ho laumālie. Naʻe ʻikai talaange he ʻOtua ia, te u tuku atu ha taʻu ʻe 20, te u tuku atu ha uike ʻe ua, te u tuku atu ha ʻaho ʻe fā, pe te u tuku atu, talaange pē he ʻOtua, ʻi he pō ni, kapau te u toʻo ho laumālie, ko hai te ne hanga ʻo maʻu ʻa hoʻo koloa? Naʻe hala ʻene fakakaukau ki he meʻa ko eni ko e mate pea mo e moʻui. He naʻa ne pehē ko e moʻui ʻoku fakatefito ʻi he lahi e meʻa ko eni maʻu naʻe lave ki ai e faifekau ʻi he veesi loloto ko ē uike kuo ʻosi. Pea ko e taha ia e meʻa naʻe vale, ʻuhinga e lea ʻa Sīsū ki he tangata ko eni, ʻa e ʻOtua, ko ʻene vale, ko e ʻikai ke ʻi ai haʻane teuteu pe ko haʻane tokanga ʻe taha ki he moʻui ka hoko mai. Fakakaukau hono tolu. Naʻe ʻuhinga e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku vale e tangata ko eni, he naʻe ʻikai ke ne ʻilo pe ʻoku ʻi ai, pe ʻoku ʻa hai ʻa hono laumālie. So ko ʻene lea naʻa ne pehē, ʻoku ʻoʻona hono laumālie. Pea ko ʻene lea eni, pea te u pehē ki hoku laumālie. Folofola leva e ʻOtua, ko e vale koe, ʻi he pō ni ʻe toʻo ho laumālie pē meiate koe. Talamai Mātiu 16 pea mo e veesi 20, ko e hā hono ʻaonga ki he tangata ke ne maʻu ʻa māmani kae mole hono laumālie. ʻE he tangata ko eni, ʻo ʻai kitautolu, ke tau fakakaukau pe tau ʻeke fehuʻi kiate kitautolu. ʻOku ou fakatokangaʻi nai ʻoku ʻo e ʻOtua au? Ko hai ʻoku ʻaʻaku ʻeku, ko hai ʻoku ne hanga ʻo puleʻi ʻeku moʻui? Pe ko au ʻoku ou belongs kia hai? ʻOku meʻa ni ʻoku kau ai mo hoku laumālie? ʻOku ʻa e ʻOtua hoku laumālie? Ko e fakakaukau hono tolu. Fakakaukau leva hono fakaʻosi. Naʻe vale e tangata ko eni, he ʻoku ʻikai maʻu meʻa ia ki he ʻOtua. Ko e kakai, pe ko tautolu he tau moʻui ko eni, ʻe malava ke tau tuʻumālie physically, ka tau masiva fakalaumālie. Pe lava leva pē ke mafuli, ke tau tuʻumālie fakalaumālie, ka tau masiva fakakoloa he moʻui ko eni. Naʻa ku lave ki ai, naʻe ko e tangata ngāue mālohi eni, tangata tuʻumālie. Ka ko e talanoa fakatātā ko eni ʻo e tangata ko eni, ʻoku meimei faitatau eni mo e talanoa ko ē ʻi he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 25. ʻA e talanoa ko eni ki he tufa talēniti. Ka ko e tamaioʻeiki ko ē hono fika tolu, ʻa ia naʻe talēniti pē taha. ʻOku ʻikai ke ʻasi he talanoa naʻa ne fai ha ngāue kovi pe naʻa ne fai ha angahala. Ka ʻoku ʻikai lekooti ia naʻa ne hanga ʻo fai ha ngāue lelei. Ko e tangata koloaʻia vale naʻe ʻikai fakapikopiko. Ko e tangata naʻe ngāue mālohi. Ka ʻoku na fai tatau ʻi he ʻikai fai ha ngāue pea maʻa e ʻEiki. Fakamanatu mai he talanoa ko eni kāinga fanongo. Ko e kau tauhi pē ʻa kitautolu. Hala ʻatā ha meʻa ʻe taha he moʻui ko eni ko ha meʻa ʻa kitautolu. Pea te u toki lave au ki ai ʻanai ange ki he fakakaukau ko eni ko tautolu ko e kau tauhi koloa pē. Ka ko e taha ia ʻo e fakakaukau naʻe hanga he ʻEiki ʻo valokiʻi pē ʻomai e talanoa fakatātā ko eni. Ko e moʻui siokita, tāpuaki ʻoku tau maʻu ka ʻoku tau loto ke vahevahe. Ka ko e fakaʻamu ia, ko e hā e monū ʻoku tau tofanga ai. Pe ko e hā e tāpuaki ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuekina ʻaki koe pea mo au. Fiemaʻu ke afuhia ai ha niʻihi kehe. Ko e kiʻi fakalavelave pē ki hoʻo fehuʻi, ʻEletā, mālō. Fakamālō foki ki he ʻEletā, ʻa e fakamatala mahino pea mo mahuʻinga ʻo fekauʻaki mo e tangata koloaʻia vale. Kau hoko atu, ʻe Faifekau Pelikani, kātaki. Ke ke lave mai ange, ko e hā ʻa e ʻamanaki ʻa e ʻEiki felāveʻi pea mo e founga totonu ke tau tatali ai ʻi heʻene foki mai. Pea ke toe lave mai foki ki he fehuʻi fakamuimui ko ia ʻi he ʻaho Sunday. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Sione, fakakaukau mo ʻene tākiekina kitautolu he fakakaukau ko ia. ʻOsi hanga ʻe ʻEletā ʻo ʻomai fakakaukau mahino ʻaupito, ʻaupito, ki he ʻuhinga ko ē ʻoku valokiʻi ai ko ē ʻa e tangata koloaʻia. Kapau ʻe fakafoki pē ʻetau manatu ki he ngaahi lēsoni ʻoku tau faʻa talanoa ki ai. Ko e taha eni e foʻi fakakaukau mālie ʻi he talanoa he kosipeli, naʻe lave ai ʻa Sīsū, ʻoku lēkooti he tohi ko ē ʻa Luke vahe 18. ʻEne talaange kia Pita, ʻoku faingofua ange ki he kāmeli ke hū he mata ʻo e hui, he tangata koloaʻia ki he puleʻanga ʻo langi. Sai. Toki veteki e ngaahi fakakaukau ko ia ʻamui ai. Ka ʻoku ne fakatupunga e tālafili. Ko e hā leva hono ʻuhinga? ʻA ia ʻoku makatuʻunga ia ʻi he koloaʻia vale, pe ko e tuʻumālie vale. Ka sio ki he fakakaukau. Ko e hā leva e fakaʻamu kia tautolu ʻi heʻetau moʻui lolotonga ʻetau tatali ko ē ke ne foki mai? ʻOku ʻikai ke fakataʻeʻaongaʻi he lēsoni ia e koloaʻia. ʻOku ʻikai ke fakaʻikaiʻi he lēsoni ia ʻa e tuʻumālie. ʻOku fakaʻikaiʻi he lēsoni mo e folofola ia ʻa e vale. He taimi ko ē ʻoku tau tuʻumālie ai. Pea ko e hanga leva e fakakaukau ʻo tala mai. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku tuʻumālie ai ha taha, he ko e tokotaha ngāue ia. Ko e tokotaha femoʻuekina ia. Ka ʻe lava pē ke te tuʻumālie ʻi heʻete femoʻuekina mo ʻete ngāue, ʻo ʻikai ke tuʻumālie vale, kae tuʻumālie poto. Ko e fehangahangai kātoa e ʻū tuʻunga ʻe fā ko ē naʻe talanoa ki ai ʻe ʻEletā. Ka fulihi ia he fakafeangai ʻa e tangata, ʻe ui ia ko e tuʻumālie poto. Sai, tohi ʻa Mātiu. Mātiu 24, veesi 44 ki he 46 pē ʻeni hono lau. Ko ia ke tali teu pē ʻa kimoutolu foki, koeʻuhi ʻe haʻu ʻa e Foha ʻo e Tangata ʻi he feituʻulaʻā ʻoku ʻikai te mou ʻamanaki ki ai. ʻOku mahuʻinga ia he fakakaukau ʻoku kamata ʻaki, ko e ʻamanaki eni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kau Kalisitiane ʻoku tau lolotonga nofo tali. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ou loto ke u hanga fakatokangaʻi ko ē he lēsoni, ko e tali teu pē. ʻOku ʻikai ko e tatali pē. ʻOku ʻikai ke tala mai he lēsoni ia ke tau talitali pē. Tala mai ke tau tali teu pē. ʻA ia ko e tali, ko ha foʻi taimi ʻoku tau fakaongoongo ai. Ka ʻoku hanga he foʻi taimi fakaongoongo, ʻoku hanga leva he teu ʻo tala mai, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e tatali ia ke tau nofo noaʻia. ʻOku ʻuhinga ʻetau tatali, tali teu, ʻoku tau foʻi taimi ko ē ʻoku tau fakaongoongo ke foki mai ai, ʻoku tau ngāue pē. Pea ko e ngāue ko ia, ʻoku ʻikai ke tāfataha pē ngāue ko ia ke tānaki koloa, Ke lahi ʻetau koloa pea ui ai tautolu ko e kau tuʻumālie vale. Ka ʻoku kau ki ai ʻetau ngāueʻi ʻa e ngaahi meʻa foaki ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko e teu hotau laumālie, ke ʻaku ne hanga ʻo teuteuʻi. Hoko atu pē lau e veesi ʻoku pehē: Pea ko hai ʻa e tamaioʻeiki angatonu mo poto, kuo fakanofo ʻe heʻene ʻeiki ke pule ki hono kaungāʻapi, mo tufaki kiate kinautolu ʻa e meʻakai ʻi hono taimi totonu? ʻOku monūʻia ʻa e tamaioʻeiki ko ia, ʻoku haʻu ʻa ʻene ʻeiki ʻo ʻilo ia ʻoku ne fai pehē. Sio ki hē. Kapau tala mai ke tau tali, nofo tokangaʻi hotau ʻapi, tala mai tau pehē pē ʻoku ou ʻalu ʻo ka feituʻu. Pea u tangi Sione, ka ke haʻu ʻo nofo ʻi ʻapi ʻo talitali ai kau ʻalu ki, te u ʻalu he māhina ʻe tolu. Ko ʻeku ʻamanaki ko ē ʻoku ʻalu Sione, te ke nofo koe ʻi ʻapi ni, heʻikai ke ke kai pē koe taʻefufulu e peleti. Pea ke paasi atu pē koe he ngoue taʻetaʻataʻaki. Ko e nofo pē ia, ko e tali pē ia. Ka ko e tali teu, ko e meʻa ko ē ʻoku ke fai, ʻoku ke ʻamanaki ʻe foki mai e tokotaha hoʻona e ʻapi, ʻo ʻilo e ʻapi ʻoku ʻi he tuʻunga pē naʻe ʻalu ko ē ʻoku ʻi ai. ʻOku pehē ni e ʻamanaki ʻa e ʻEiki kiate kitautolu ʻoku tau nofo tali teu ko ē. Pea ʻe ui tautolu ia ko e kau tamaioʻeiki poto. He ʻoku tau ngāue pē ʻo fakatupulekina ʻetau ʻofa ki he ʻOtua, pea ko ʻene hoko mai ʻe ʻilo kitautolu naʻa tau nofo tali teu. Mahalo ko e fakakaukau pē ʻoku ou tokoni atu ai, mālō. Fakamālō ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou lau tāpuaki maʻu pē he feohi pea mo e ongo tangata ni. Koeʻuhi ko e ongo tangata ʻoku mohu fakakaukau. Pea tau hoko atu leva ki he ʻaho Mōnite, ʻa ia ʻoku tala mai he ʻaho Mōnite e ʻulu e lēsoni. Heʻikai lava ke ʻave ia mo koe. Heʻikai lava ʻave ia mo koe. ʻOku ou tuku atu heni ki he ʻEletā Launoa, ke ke talanoa mai muʻa ki he taha ʻo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku totonu ke tau mahinoʻi ʻa e lave pē ko ē mo e tau tānaki ʻoku fai he taimi ni. Ke ke kiʻi lave mai ange, talanoa mai ange ki he taha ʻo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku totonu ai ke tau mahinoʻi, ke laveʻi, ke mo tau tānaki ʻoku fai ʻi he taimi ni. Lauhingoa. Mālō ʻaupito e fehuʻi Sione, kae fai ha kiʻi lave atu ki he fakakaukau ko ia. Ko ʻetau moʻui ko ē he māmani ʻoku fuo nounou pē ia. Ka tau ka aʻu ki he 80, ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, ko e ngaahi taʻu ia ʻo e ʻoi pea mo e toʻo. ʻOku ngata pē niʻihi he 40, 60. Naʻe ʻi ai e fehuʻi kia Billy Graham, tangata malanga fakaʻevangeliō ʻiloa ko eni ko Billy Graham, ʻa ko e fakafuofua eni ko hono taʻu 60 eni. Naʻe fehuʻi kiate ia, ko e hā e meʻa fakaofo taha kiate koe ʻi he moʻui? Pea ko e tali ko ē ʻa Billy Graham naʻa ne pehē, ko e nounou ko ē ʻo e moʻui. Pea ʻikai toe fakafehuʻia ia ʻa e fononga vave ko ē ʻa e moʻui ʻa e tangata. Naʻa tau toki kamata pē taʻu ni, 2023. Kuo tau aʻu mai eni ki he māhina hono tolu e taʻu ni. ʻA e vave ko ē ʻalu e meʻa ko e taimi. Pea ʻoku ʻikai ngata ʻi he vave ko ē ʻa e moʻui ni, ka ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻave pe toʻo ha meʻa hili ʻa e moʻui ko eni. Kapau te te, ʻoku ou manatu pē he taimi ko ē kei foutua mei Tonga, kapau ʻoku te folau ki Nuʻusila, pe ʻoku te folau mai ki ʻAositelēlia ni. Kapau ʻoku te haʻu ha kiʻi māhina ʻe taha pe ko ha lau uike pē, ʻoku te haʻu ʻo tānaki fanga kiʻi, fai fanga kiʻi shopping, kiʻi taimi nounou, pea aʻu pē ia, ʻoku ʻikai ke taimi ke te foki ai, ʻoku ʻikai ke kei hao e fanga kiʻi ngaʻotoʻota ʻoku feinga ke te foki pea mo ia ki Tonga, he kiʻi taimi nounou ko ē ʻoku te haʻu ai. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku pehē anga ʻetau moʻui ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe toʻo ʻe tautolu ha meʻa. ʻO hangē ko e folau ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Neongo e fuo nounou e moʻui ko eni, ka ʻoku ʻikai ke tau toe ʻalu tautolu mo ha meʻa mei he moʻui ko eni. Ko e tohi ko ē ʻa Sēmisi vahe 4, pea mo e veesi 14, ʻi ai e ngaahi potu tohi te u lave ki ai. ʻOku pehē hono fakalea: Ka ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻa ia ʻe hoko ʻapongipongi. He ko e hā hoʻomou moʻui? He ko e mao ia ʻoku hā mai ʻo fuoloasiʻi pē, pea mole atu leva. Ko eni ko e fakatātā eni ʻo ʻetau moʻui, hangē pē ha mao. Tau sio pē ki he taimi ʻoku tau feihaka ai pē, hake ha ʻumu mo ha meʻa. Ko ʻene fakaava hake pē, ko e foʻi mao ko ʻene pehē hake pē pea puli. Tala mai ko ʻetau moʻui ʻoku pehē, ʻoku fuoloasiʻi pē pea mole atu. Tala mai tohi ʻa Saame vahe 49 veesi 17: He ʻo ka mate ia ʻe ʻikai te ne fua ʻo ʻave ha meʻa ʻe taha. ʻE ʻikai muimui hifo ʻiate ia hono nāunau. Ko e taimi ko ē ʻe mate ai e tangata, taimi te tau mate ai, ʻe ʻikai ke tau ʻalu tautolu mo ha meʻa. Pea kapau naʻa tau, ko ha tuʻi kitautolu, pe ko ha palēmia, pe ko ha tuʻumālie, kātoa e nāunau mo e ngeia ko ia he ʻikai te ke fata ai koe ki faʻitoka, hūfanga he fakatapu. 1 Tīmote vahe 6 pea mo e veesi 17: He naʻe ʻikai te tau ʻomi ha meʻa ki he māmani, pea kuo pau ʻe ʻikai te tau faʻa ʻave ai ha meʻa. Te u ʻape ko e kiʻi talanoa fakatātā pē eni kiate au. Ko e taimi ko ē naʻa ku ʻi Tonga ai, ko e kiʻi ngāue foki ʻoku ou fakakaungātāmaki ai ko e makeniki. Ko e taimi ko ē naʻa ku hiki fonua ai pea mei Tonga ki Nuʻusila, naʻa ku tānaki pē konga ʻeku meʻangāue faʻo he puha, folau mai ki Nuʻusila. Taimi ko ē naʻa ku folau ʻo hiki mei Nuʻusila ki ʻAositelēlia, naʻe toe tānaki pē konga ʻeku meʻangāue mei Tonga ʻi Nuʻusila, ʻo toe folau pē mo ia ki ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku ou kei tauhi pē ʻeku meʻangāue ko ia. Ka ʻoku tala mai he folofola ia, he kapau te u mate, he ʻikai ke u toe tānaki ʻeku meʻangāue ko ia ʻalu mo ia ki faʻitoka. ʻE tuku pē ia heni, he māmani ko eni. Ka ko e fakakaukau eni. Ko e koloa mo e meʻa kotoa ʻoku tau maʻu he māmani, ko e ʻoho fononga pē ia. Ko e konga pē ia ʻetau moʻui, pea naʻe lave ki ai e faifekau, ʻoku ʻikai ke kovi e tuʻumālie ia, ʻoku ʻikai ke kovi hoʻo ako lelei, ʻoku ʻikai ke kovi hoʻo maʻu meʻa. Ka ko e ʻoho fononga pē ia. Ka ko e taha e fakakaukau ʻo e ʻaho ko eni, ko e meʻa ʻoku tau maʻu, fiemaʻu ke tau hanga ʻo pass on. Ke tau hanga ʻo tuku atu ki heʻetau fānau pe ko hotau fāmili. Fanga ʻaki he kau pālangi, ngāueʻaki pē tautolu he taimi ni ʻa e meʻa ko eni ko e will. Tau hanga ʻo tuku ki ha taha, ki hoto hoa pe ko ʻete fānau. ʻOku talanoa leva e fakatātā vahe 13 veesi 22. Kātaki ʻa e tangata malanga, ʻoku pehē: ʻOku tuku hifo ʻa e tofiʻa ʻe he tangata angalelei ki he fānau ʻa ʻene fānau. Ka ko e koloa ʻa e angahala kuo tānaki maʻa e kakai angatonu. Ko e, ʻoku tuku fakaholo hifo e koloa. ʻOku ʻikai ko e hangē ko e tangata koloaʻia vale, ke siokita, ke tuku pē maʻana. Ka ko eni tala mai, ko e taimi ko ē ʻete mate, ʻoku pass on ia ki hoto hako mo hoto fāmili. Tala mai leva ʻe Paula kia 1 Tīmote vahe 5 veesi 8: He kapau ʻe ʻikai ke tokonaki ʻe ha tokotaha ki hono kāinga, pea kiate kinautolu tonu ʻi hono fale, kuo siʻaki ʻe ia ʻa e lotu, pea lahi hake ʻene kovi ʻaʻana ʻiate ia ʻoku taʻelotu. Ko e kapau ko ha tangata ʻoku ʻikai ke tokonaki hono fāmili, ʻoku lahi ange ʻene kovi ʻi he tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻalu ki he lotu. ʻOku fiemaʻu ia ke tau tokonaki, he taimi ko ē ʻoku tau mālōlō ai, ʻoku hoko atu ʻi hoto hako pe ko hoto fāmili ʻa e tuʻumālie. Pea naʻa ku lave ki ai, he ʻikai ke tau ʻalu tautolu mo ha meʻa ʻe taha, kae tuku ke ʻaonga ki ha niʻihi kehe. Naʻe motuʻa homau kolo taimi ko ē naʻe puke tā, ofi ko ē ke mate. Talaange he motuʻa ki hono mali: Holomui mai pē fuʻu loli ke u sio pē ki ai kimuʻa ke u mate. Pea ke lava ʻalu mo ʻene fuʻu loli ki faʻitoka, meʻa talaange ke holomui mai pē loli ke sio ki ai kae fiemālie kae mate. Kāinga, ʻoku sai pē tānaki koloa naʻe lave ki ai e faifekau. Sai pē mo hoʻo ngāue lelei, sai mo hoʻo ako ke ke poto. Ka ko e meʻa mahuʻinga ke teuʻi ʻetau moʻui ʻo tali ʻa Sīsū. Ko e meʻa mahuʻinga ia te tau fononga pea mo ia ki he moʻui ka hoko mai, ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻikai ngata ai, ko e meʻa ko ē te ke hanga ʻo tuku, pe te u tuku, ke ʻaonga ki ha taha. Kapau ko hoʻo koloa, ke ʻaonga ki ha taha. Kapau ko hoʻo ʻulungaanga lelei, ke ʻaonga kiate kinautolu ko ē kei moʻui. Kapau ko hoʻo tōʻonga moʻui, ke ʻaonga kiate kinautolu ko ē ʻoku moʻui. Ko e fakakaukau ia ʻEletā pea mo e faifekau, kāinga fanongo. ʻE ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ʻi he moʻui ko eni ke tau ʻalu mo ia ki he maama ka hoko. Ka ko e tali pē ʻa Sīsū ke maʻu e moʻui taʻengata, ko ia pē ʻoku tau teuteu ʻi he moʻui ko eni, tau fononga pea mo ia ki he maama ka hoko mai. Mālō, ʻEletā. Mālō ʻaupito, ʻEletā Lauhingoa. Mahino lelei pea ʻikai ke toe ʻi ai ha tānaki, kuo kakato kotoa e meʻa kotoa ʻi hoʻo fakamatala Ka tau hoko atu muʻa, ʻe Faifekau Pelikani. Kātaki muʻa ka ke kiʻi laveʻi mai ange, fekauʻaki mo e fehuʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho Mōnite. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi fehuʻi ai ʻe tolu, pea te u tuku ange pē ke ke toki fili pē e fehuʻi ʻoku ʻuhinga ki ai e fehuʻi fakaʻosi ʻo e Mōnite. Ke ke lave mai ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e vahevahe. ʻOku hoko atu pē talanoa ko eni mei he vahevahe ko ē naʻe fai ʻe Lauhingoa. ʻOku makatuʻunga he fakakaukau naʻe ʻosi kamata ʻaki he tākiekina ʻa e Sione Havili tautolu ko ē ʻanenai. ʻO ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e moʻoni ʻo e moʻui lolotonga ʻa ʻetau tatali ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fokotuʻu leva he fakakaukau ko ē he ʻEletā, pe ko e hā e lahi e koloa ʻoku tau tānaki, ko e ʻaho ʻetau mate, ko ʻene ʻosi ia. Heʻikai ke tau ʻave ʻe tautolu ha meʻa mo. Ko e lao ko ē ʻe fika ko ē ʻetau moʻui heni, he māmani ko eni. Tautolu ʻoku tau moʻui muli ni. Kapau heʻikai ke ʻi ai haʻatau uila, ke mahino ʻa e koloa, ka pehē pē ko hoku ʻapi. Kapau heʻikai ke uila ʻa hoku ʻapi ki heʻeku fānau, ko ʻeku mate, ʻoku ʻi ai e mafai ʻa e puleʻanga, ke nau hanga ʻe nautolu ʻo vahe ki he kakai ko ē ʻoku ou ofi ki ai, pe ʻoku nau faʻiteliha nautolu. Kuo pau pē ke u teuteuʻi ʻe au ia ʻa e tukufakaholo ko ē ʻo e hoko atu ko ē ʻo ʻeku koloa, meʻa ia ke u tokanga ki ai. Sai, ʻoku ʻosi mahino leva kia tautolu ia Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga e moʻui e mate. ʻOku toe ʻi ai mo e moʻui ia hili ange ʻa faʻitoka ʻi he hāʻele mai ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, ʻa ia ko ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ko haʻatau tānaki koloa pē ke ngata he mate. Ko ʻetau fokotuʻu koloa ʻatautolu he māmani ko eni, ʻe ngata ia he mate. Ka ʻoku mahuʻinga ange ke ʻaonga kiate kitautolu he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mālie ia he tohi ʻa e Pēteliake ko Tēvita he ngaahi Saame 39, veesi 4 ki he 7. Mālie lahi ʻaupito ʻaupito e lau ʻa e Pēteliake. ʻOku pehē, ʻE Sihova, ke ke fakaʻilo kiate au hono ngataʻanga, hoku ngataʻanga, mo hono fuofua hoku ngaahi ʻaho, pe ko e hā ia. Koeʻuhi ke u ʻilo hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai kuo ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi heʻene tuʻu maʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni, ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni, kuo nau mamahi taʻeʻaonga. ʻOku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ou tatali ai, ʻoku ʻiate koe pē ʻa ʻeku ʻamanaki lelei. Sai, kapau ko e fakakaukau leva ia, ko e moʻui he moʻui ko eni, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga. Heʻikai ke ʻaonga e meʻa ʻoku ou tānaki heʻeku mate. Ne lave ʻEletā, ne hiki fonua holo, fata ai pē ʻene sipana. ʻO aʻu ki ʻAositelēlia ni. Ka ko e ʻaho pē ʻene mate, heʻikai ke toe faʻo e sipana ia he puha mate. Ngata ia he moʻui ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e koloa ia ʻoku fiemaʻu lolotonga ʻetau moʻui ko ē, he moʻui ko eni, ke fakamaʻunga ki ai ʻetau ngāue, he ko e ʻaho ko ē ʻetau mate, ʻi he hāʻele mai ʻa e ʻEiki he pā fakamui ʻo e meʻalea, ko eni. Naʻe fokotuʻu ai ʻetau ʻamanaki lelei. Te ne fanguna kitautolu. Pea naʻa ke lave ki ai ʻanenai Sione, ʻe muimui ai ʻetau ngāue. Ko e ngāue lelei ko ē naʻa tau fai he māmani ko eni, ko hono fakahā moʻoni ia ʻa e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Pea ko hono ikuʻanga, ko e ʻapi ko ē ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia, mālō. Mālō lahi heni, Tangataʻeiki Faifekau. ʻA e fakakaukau moʻoni ʻo fekauʻaki pē. Kamata he ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui. Tau aʻu mai eni ki he Tūsite, ko hono kaveinga ia. Kamata he ngaahi fiemaʻu fakafoʻituitui. ʻEletā Lauhingoa. Fai mai ange ha faleʻi felāveʻi pea mo e founga ʻoku fiemaʻu ke tau moʻui ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ke kiʻi lave mai ange, ʻa e founga totonu ke tau moʻui ai he ngaahi ʻaho ni. Mālō. Mālō ʻaupito, Sione, ʻa e fehuʻi. Kae ʻoku ʻikai ko ha faleʻi ʻaʻaku, ko e ʻoatu pē mei he Tohi Tapu. ʻOku fakatefito eni he tohi ko ia ʻa Lea Fakatātā vahe 27, veesi 23 ki he veesi 27. Ko e fuakava motuʻa, pe ko e kuonga ko ē, ko e lahi taha e kuonga e taimi ko ē, ko e faama, he ngāueʻaki e kakai naʻa nau faama, tauhi sipi, pea naʻe lahi e ngaahi talanoa, naʻe ngaahi lea heliaki, naʻe ngāueʻaki pē lea ko ē ki he faama. ʻOku sio pē he ngaahi talanoa fakatātā he kuonga ko Sīsū, ʻa ʻene ngaahi talanoa heliaki, ngāueʻaki e ngaahi meʻa ʻo e kuonga ko ia. Ka ko e tohi ko eni ʻa Lea Fakatātā vahe 27, ʻoku ʻuhinga eni ki he fakamatala ki he tāpuaki ko ē, kapau ʻoku ʻomai ki he kuonga ko eni. Te tau talanoa tautolu ki he pisinisi, pe ko e paʻanga. Tau ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e tāpuaki ko ia. Ke tau fiefia ʻi he tāpuaki ko ia. Ke tau fakapotopotoʻi ʻa e tāpuaki ko ia. ʻA ia ko e taha eni ʻa e faleʻi mahuʻinga, pea mei he tohi ʻa e tangata poto, ki he anga ko ē ʻetau moʻui ʻi he ʻaho ni. Lea Fakatātā vahe 27 pea mo e veesi 23. Ke ke tokanga lahi ke ʻilo pe ʻoku fēfē hoʻo fanga sipi, pea vakai lahi ki hoʻo fanga manu kehekehe. ʻA ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku ngāueʻaki e ngaahi lea ia ki he tauhi sipi, ʻi he fanga monumanu, fanga fakatapu. Ka ʻoku ʻuhinga ko e talanoa ko e lea heliaki eni ia. ʻIkai ngata ai, ʻoku tala mai ko e taimi ko ē ʻoku tāpuekina ai koe he ʻOtua, manatuʻi ke foaki hoʻo vahe hongofulu pea mo e meʻaʻofa, ʻo talanoa ki ai e tohi ʻa Teutalonome vahe 12, pea mo e veesi 11. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻomai e tohi ko ē ʻa Lea Fakatātā vahe 27, veesi 27, ke fakaai e fiemaʻu ho fāmili. ʻOku pehē hono fakalea, pe ʻe lahi ʻa e huʻakosi ki hoʻo kai, mo e kai ʻa hoʻo kau nofoʻanga, pea ke moʻui ai hoʻo kau kaunanga. Pea ko e fakakaukau ʻoku tala mai, ko e taimi ko ē te ke tuʻumālie pe te u tuʻumālie ai, ʻoua naʻa ngalo ʻa kinautolu ʻoku masiva. Sēmisi vahe 1 pea mo e veesi 27. Ko e lotu māʻoniʻoni mo taʻehanomele ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ko eni ia. Ke ʻaʻahi ki he ngaahi tamai mate, mo e kau fefine kuo mate honau unoho, ʻi heʻenau mamahi. Pea ke fakaʻehiʻehi ia mei māmani ke taʻehanomele. Pea ko e fakakaukau leva hono hoko, ʻoua naʻa ngalo ʻia koe mo au ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ta tauhi ki ai. Lea Fakatātā vahe 27 pea mo e veesi 24, ko e meʻa eni, fakamui mānoa ki he talanoa e vahe ko eni. He ʻoku ʻikai tolonga maʻu ai pē ʻa e koloa, pe ʻoku tolonga koā ʻa e tatā fakatuʻi ki he toʻu tangata kotoa pē. Ko e leva taimi ko ē te ke tuʻumālie ai, ʻoku fakataimi pē ia. Pea kapau ke maʻu ha mafai, pe ko ha faʻahinga tuʻunga, tatau pē he puleʻanga, pe ko e ngāueʻanga, pe ko e siasi pē ia, ʻoku fakataimi pē meʻa ē ko ia. He ʻikai te ke nofo koe ai ʻo tuputupuʻa. Kau mo ʻiloʻi ʻe ongo tangata pea pehē kāinga fanongo. Ko e ʻaho ni, ʻoku moʻui ngalo e tangata he taimi ʻoku maʻu meʻa ai. Taimi ʻoku maʻu ai meʻa he nima ʻo e tangata he ʻaho ko eni, ʻoku moʻui ngalo ia. ʻOku moʻui siolalo ʻa e tangata he taimi ʻoku maʻu meʻa ai. Ka ko e kiʻi faleʻi eni kiate kimoua, faifekau pea mo ʻEletā. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku mou tuʻumālie ai, mou manatuʻi au. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku mou tuʻulelei ai, manatuʻi hoʻomou fāmili. Manatuʻi e meʻa ʻa Sihova ke fakafoki. Pea manatuʻi e masiva ke tokoniʻi. He ʻoku hanga he koloa mo e meʻa ʻe moʻui ko eni he taimi lahi ʻo fakakuihi hotau mata. Hangē ko e tangata koloaʻia vale. ʻIkai toe fakafoki, hangē ko e ʻulu e lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Tau loto pē ke maʻu, ko au pē, ko au pē. Ka ko e kiʻi faleʻi pē ia ʻEletā pea mei he fakatefito pea mei he potutohi ko eni, ki heʻetau moʻui ʻi he kuonga ko eni. Mālō. Mālō foki ʻEletā, ʻi he faleʻi mahuʻinga. ʻIa ʻoku ou ongoʻi pē hangehangē pē te u maʻu ha ha meʻa he ʻikai te ke ngalo ʻEletā. Kae kehe, tau aʻu mai eni ki he ʻaho Pulelulu. Aʻu mai eni ki he ʻaho Pulelulu, ko e foaki ki he masiva mei he mohenga ʻo e mate. Ko e foaki ki he masiva mei he mohenga ʻo e mate. Faifekau, kātaki. Talanoa mai ange ki he founga totonu ʻoku fiemaʻu ke tau levaʻi ai ʻetau koloa pe ko ʻetau sēniti. Mālō ʻaupito. ʻOsi kinikini mai ʻe ʻEletā e ngaahi fakakaukau, ē. Pea ko e ngaahi fakakaukau moʻoni ʻaupito, ʻaupito. He mahalo ko ʻetau nofo ko ē he sōsaieti, ʻoku ʻasi ʻaupito, ʻaupito e faʻahinga moʻui ko ia, ē. Ko ʻene teʻeki pē ke hiki ha taha ki ha tuʻunga ʻoku fakafiemālie ange, pea ʻoku ʻosi ʻi he tuʻunga pehē ia, ka toenga ʻoku ʻi lalo kātoa ia. ʻI he fakakaukau ʻa e kakai pehē. Fakafetaʻi au ki he ʻEiki he ʻomai he folofola kia tautolu ko eni ʻoku tau ʻilo ki he ʻOtua ʻa e founga. Pea ʻoku lahi pē kakai ʻoku nau manatuʻi e founga ko ia. Te u lau e tohi ʻa 1 Tīmote vahe 6 veesi 17 ke u kamata ʻaki. ʻOku pehē ni ʻa e akonaki ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Tīmote, fekau kiate kinautolu ʻoku koloaʻia ʻi māmani, ke ʻoua naʻa nau loto viki. Te u kamata ʻaki ia. Ko moutolu ko ē ʻoku tuʻumālie, ʻoku koloaʻia, lea ngāueʻaki he folofola. ʻOua ʻe loto viki. Ko e hā e loto viki? Ko e loto viki, ko e ʻikai pē ke ke toe tatau koe mo ha taha. ʻIkai pē ke ke toe tatau koe mo ha taha. Ko koe pē ʻoku sai taha. Ko e loto viki ia. Pe ko hoʻo hanga pē ʻe koe ʻo fakahikihikiʻi pē koe. ʻOku self I. Naʻe lave ʻEletā ʻanenai ki he te u mo e au. ʻOku fokasi pē ai hoʻo moʻui ʻau ia. Ka ko e akonaki ko ē ʻoku ʻomai he ʻaposetolo he lēsoni. Folofola ako e uike ni. ʻOua te tau loto viki. Ua. 2 Kolinitō vahe 4 veesi 18. Kae ʻikai ʻi heʻemau siofia ʻa e ngaahi meʻa ʻoku hā mai, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā mai. He ko e ngaahi meʻa ʻoku hā mai, ʻoku ʻosi ngofua, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai hā mai, ʻoku taʻengata ia. Sai, ʻuhinga eni ʻoku ʻoua te tau loto viki ai. Naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai hangē ʻoku, he ʻoku sīseni pē meʻa kātoa pē. ʻOku ʻi ai e lea Tonga ʻoku ngāueʻaki, ko e tai ē ʻoko atu. Ko e ʻuhinga ko e tai ē ʻoko atu, ʻe hoko atu pē ia kia koe he kahaʻu. Pe te ke aʻu pē ki ai ʻi he kahaʻu. Ko hoʻo tuʻumālie ko ē he ʻaho ni, ka ʻikai ke ke tokanga ki ai, ka ʻikai ke ke ngāue fakapotopoto ʻaki, ka ke taʻeʻofa ʻaki, ʻe vilo pē taimi, pea ʻe aʻu atu kia koe. Talamai, tokanga koe ke tau tuʻumālie, tokanga tautolu ke tau tuʻumālie, he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke hā mai. He ko e meʻa ia ʻoku ʻaonga he moʻui ko eni. Tolu. Lea Fakatātā vahe 30 veesi 8. Hiki ke mamaʻo ʻiate au ʻa e vaʻinga mo e loi. Pea ʻoua naʻa ku mana masiva pe koloaʻia. Fafanga ʻaki au ʻa e meʻakai ʻoku taau pea mo au. Ko hono fakalea eni ʻe taha. Fiemālie. Fiemālie. Fiemālie pē ʻoku ke ʻosi tuʻumālie pē koe ia. He koloa ʻoku ke maʻu ko ē ʻaho ni. Fiemālie. Fakaʻosi. Tangata malanga. Ko ia ʻoku manako ki he siliva, ʻe ʻikai ke fiemālie ʻi he siliva. Pea ko ia ʻoku manako ki he koloa, ʻi he tupulaki ʻo ʻene meʻa, ko e vaʻinga foki ia. Akonaki mālie ʻaupito, ʻaupito ʻoku fai he folofola kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Fakamamafa, ʻoku ʻikai ke tau fakamamafa tautolu ia he koloa ke tau tuʻumālie ai. Ko ʻetau fakamamafa he koloa ʻoku foaki ʻe he ʻOtua ke tau ikuna ai e moʻui ko eni, ka tau aʻusia ʻitāniti kuo ne hanga ʻo teuteu. Mālō ʻaupito Sione. Fakamālō heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻa e fakamahino lelei ʻa e founga ke levaʻi atu ʻa ʻetau koloa. Koloa tuku fakalaumālie, ko e Tuʻapulelulu eni. Koloa tuku fakalaumālie. ʻEletā Lauhingoa, kātaki ange ka ke fakaloloto mai ange ʻa e fakakaukau ko e tauhi pē kiate kitautolu. Mālō ʻaupito. Fakaloloto mai ange ʻa e fakakaukau, ko e kau tauhi pē kitautolu. Ko e talanoa ko ē ki he tauhi pe ko e steward, naʻe ʻosi kiʻi lave mai ki ai e faifekau ʻanenai. ʻOku ʻi ai e ngaahi potu tohi heni te u hanga pē ʻo lau tahataha atu ke fakamahino kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. Tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 14 pea mo e veesi 19 ʻoku pehē: Pea naʻa ne tāpuaki ia ʻo pehē, ʻOku monūʻia ʻa ʻEpalame ʻi he ʻOtua Fungani Māʻolunga, ʻa ia ʻoku ʻoʻona ʻa e langi pea mo māmani. ʻOku fakamamafa mai e veesi ko eni, ko e ʻOtua ʻoku ʻoʻona ʻa e langi pea mo māmani. Saame 24 veesi ʻuluaki: ʻOku ʻo Sihova ʻa e fonua kotoa pē mo hono mahu ʻo ia, ʻa māmani mo kinautolu ʻoku nofo ʻi ai. Talamai ʻe Saame ko e fonua mo hono mohu ʻo ia, māmani mo kinautolu nofo ai, kau ai koe pea mo au, ʻoku ʻo Sihova ia. Saame 50 veesi 10: He ʻoku ʻaʻaku ʻa e manu kotoa pē ʻo e vao, mo e fanga manu ʻi he moʻunga ʻe afe. Naʻa ʻoku ʻikai ke fakamonumanu, ʻoku Sihova pea mo ia. Hepelū vahe 3 pea mo e veesi hono 4: He kuo langa kotoa pē ʻa e fale ʻe ha taha, ka ko ia kuo ne langa ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e ʻOtua ia. Fakaʻosi hake he tohi ko ē ʻa Kolose, vahe ʻuluaki veesi 15 ki he veesi 17: ʻA ia ko hono tatau ʻo e ʻOtua taʻehāmai, ko e ʻuluaki fānau ʻi he meʻa fakatupu kotoa pē. He naʻe fakatupu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia ʻoku ʻi he langi pea mo ia ʻoku ʻi māmani, ʻa e meʻa hāmai mo e meʻa taʻehāmai, pe ko e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pe ko e ngaahi ʻeikiʻanga, pe ko e ngaahi pule, pe ko e ngaahi mālohi. Naʻe fakatupu ʻe ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea naʻe maʻana ia. Veesi 17: Pea ʻoku kimuʻa ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku tuʻu maʻu ʻiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Kātoa e ngaahi veesi ko eni ʻoku ne hanga fakamatala fakaikiiki kotoa mai ʻa e ʻunivēsi ʻoku ta ʻi ai. ʻOku ʻo e ʻOtua kotoa kotoa aʻu ki he musie mo e kelemutu mo e kelekele, kau ai koe pea mo au, ko e ʻOtua kātoa ʻoʻona e meʻa ko ē. Naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, naʻa ku lave ki ai. Ko e tauhi, steward, ko ʻete hanga ʻo tokangaʻi ha meʻa pe koloa ʻa ha taha kehe. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻaʻaku. Ko e meʻa ia ʻa e tokotaha kehe, ka ko au ʻoku ou hanga ʻo tokangaʻi pe ko au ʻoku ou hanga ʻo tauhi. Talamai ʻe he tohi ko ē ʻa Teutalōnome vahe 8 veesi 18: Ka ke manatu koe kia Sihova ko ho ʻOtua, he meʻalele ʻaʻaku, ko e puleʻanga ʻAsitelēlia te nau sio ki ai, ko e hingoa ʻaʻaku ko e meʻalele ʻaʻaku. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻalele ia ʻaʻaku. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻeku kiʻi tohi pangikē, ʻoku ʻi ai hoku hingoa, ʻoku ʻikai ha sēniti ai. Ko e meʻa mo ia ʻa e ʻOtua. Ko e sino ko eni ko ē, ʻoku ou maʻu e sino ko eni ʻoku lea atu, ʻoku ʻikai ko ha sino ia ʻoʻoku. ʻOku ʻi ai hoku talēniti mo hoku foaki, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻaku. Pea te u nofo fakalau atu ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku ou maʻu, ko e meʻa kātoa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē te tau hanga ʻo ʻiloʻi ko kitautolu ko e kau tauhi pē, ʻoku ʻikai ko haʻatau meʻa, pea ʻoku tau fiemaʻu leva, ʻi ai e foʻi taimi, ke fakafoki e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau maʻu ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana. Fakafoki e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau maʻu ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana. Pea ʻoku talamai ʻoku ʻi ai hano lelei ʻa e taimi ko ē ʻoku tau fakafoki ai ʻa e koloa ʻoku ʻikai ko haʻatau meʻa. ʻOku pehē he peni ko ē ʻa e kaunanga ʻi heʻene tohi ko ē, ko e Counsel on Stewardship, peesi 342 pehē: Ko hoʻo foaki ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku ke fokotuʻu koloa koe maʻau ʻi langi. Kātoa ʻa ia ʻoku ke hanga fokotuʻu ʻi ʻolunga, talamai ʻoku malu ia pea mei he fakaevaha, pea mei he mole, pea ʻoku tupulaki ia ʻi he taʻengata, pea ʻikai ʻauha ia. Pea ʻikai ngata ai, kuo lēsisita ia ki he ongoongolelei he puleʻanga ʻo e langi. ʻOku tau talanoa mai eni mei he kamataʻanga ʻo e ako Tohi Tapu ʻo e uike ni ki he mahuʻinga ʻo e fokotuʻu koloa ʻi langi. Talamai ko e koloa ʻi māmani ko eni ʻe hae he kau kaihaʻa ʻo kaihaʻasi, pea ʻe kai ia he ane mo e ʻū meʻa, talamai he peni ʻa e kaunanga. Ko e fokotuʻu koloa ko ē ʻi langi, ʻe malu, pea ʻikai mole, ʻikai ngata ai, ʻe tupulekina, pea ʻe lēsisita ia ki ho ongoongo ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻi ai hono lelei e taimi ko ia ʻoku tau hanga ʻo foaki ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ʻatautolu ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana. ʻUluaki, te ke mamata ki he ola ko ē hoʻo foaki lolotonga hoʻo kei moʻui. Hangē pē ko eni kapau ʻoku ke foaki he lotu, ʻoku ke sio ki he ola hoʻo foaki, ʻoku fai ʻaki e ngāue ʻa e siasi, ʻoku maʻu moʻui pē meʻa ʻi kau ngāue. Pea mo e hā ko ē ko hoʻo sio ia ki he ola ko ē hoʻo fakafoki ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ʻaʻau, ʻa e ʻOtua, hangē ko e vahe 10, meʻaʻofa. ʻIkai ngata ai, ko hoʻo hanga ko ē ʻo fai e foaki, ko hoʻo tā sīpinga lelei ia ki he fāmili, ʻoku ke maʻu e meʻa ko eni ko e loto foaki. Ko e fika tolu, ʻoku ke hanga ʻo fakasītuʻaʻi ʻa hoʻo liliu pea mei he moʻui siokita ki he moʻui taʻesiokita. Pea ko hono fā, ʻoku ke hanga tauhi ʻa hoʻo koloa ki he tukuʻanga koloa ko ia ʻo hēvani. Te u toe fakamanatu atu pē kāinga fanongo, pea ki he faifekau mo e ʻeletā, ʻoku ʻikai haʻatau meʻa ʻe taha he moʻui ko eni. Ka ʻoku tau anga ʻaki foki, kapau ʻoku tau ō ʻo kole mai ha kiʻi meʻangāue ha taha pe ʻoku tau ō ʻo ngāueʻaki ha fakaʻuli ha kiʻi motokā ha taha, ʻoku tau hanga ʻo ngaohikoviʻi e kiʻi meʻa ko ē, ko e meʻa ia ʻatautolu. Ko e meʻa ia ʻe taha kehe. Pea ka maumau pea toki fakafoki atu ke ne hanga ngaohi ko e meʻa ia ʻaʻana. Pea ko e taimi ʻoku tau pehē, tau pehē ko e sino ko eni, ko ha sino ia, ko e sino ia ʻo e ʻOtua, temipale ʻo e ʻOtua, fanga fakatupu. ʻIkai ke u tokanga ki ai, tau pehē ʻo ngaohikoviʻi. Pe ko e hā pē ha te, ko e fakakaukau ko ē he efiafi ni, ʻoku fehangahangai ia pea mo e faʻahinga fakakaukau ko ia. Neongo ko e meʻa ʻi māmani ʻoku ʻikai ko haʻatau meʻa. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai e ʻofa ki he ʻOtua mo e feilaulau mo e hā fua ʻoku ne hanga fai maʻau pea mo au, ʻoku tau ʻofa leva tautolu ki heʻene meʻa ko ē ʻoku tau hanga tokangaʻi. Te tau hanga ʻo tauhi lelei, te tau moʻui fakapotopoto ʻaki e meʻa ʻoku tau maʻu, te tau hanga tokangaʻi lelei e meʻa ko ē ʻoku ʻaʻana ʻoku tau hanga tauhi. ʻIkai ngata ai, te tau hanga ʻo vahevahe atu ʻa e meʻa ko ē ʻoku tau maʻu ko ē ʻoku ʻikai ko haʻatau meʻa. Ko e fakakaukau fakaʻosi ia ʻo e ako Tohi Tapu ʻo e uike ni, e ʻaho fakaʻosi, ʻaho Tuʻapulelulu pea mo e fakakaukau ko eni. Manatuʻi maʻu pē ko kitautolu ko e kau tauhi pē. Ko e kau tauhi koloa pē ʻa kitautolu. ʻA e leva ha meʻa ʻoku tau maʻu, ʻe tau vahevahe. Ko e koloa ko ē ʻoku tau maʻu, tau hanga tokangaʻi lelei. He ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki ʻo ʻeke. Pea ʻoku kau ai e koloa matamatalelei ko e tofiʻa kuo foaki kia kitautolu, ʻe ʻi ai e ʻaho te ne foki mai ke ʻeke ʻa e ngaahi koloa kuo ne hanga tuku hotau nima ke tau hanga tauhi. Ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻo e ʻaho fakaʻosi ʻo e ako Tohi Tapu ʻo e uike ni, ʻeletā, mālō. Mālō ʻaupito, ʻeletā Lauhingoa. Pea ko e tau aʻu mai ia ki he fakaʻosi ko ia ʻetau ako lēsoni. Pea ko e meʻa mahuʻinga pē ia ke tau ʻilo, ko e kau tauhi pē kitautolu. ʻOku ou kole heni ki he tangataʻeiki faifekau ke kātaki muʻa ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa ʻetau lēsoni, pea ke kātaki pē ʻo fakaʻosi mai ʻaki ai pē ʻetau ako lēsoni ʻi haʻatau lotu. Mālō. Mālō lahi ʻaupito e faingamālie, pea mahuʻinga ʻaupito e ngaahi fakakaukau naʻe vahevahe. Nounou ʻaupito fakamāpopo kuo ʻosi fakamāpopo mai ʻe ʻeletā ia ʻetau lēsoni. Ka ʻoku ou loto ke u nofo he fehuʻi ko eni naʻe kamata ʻaki he tākiekina ʻa e fakakaukau. Fehuʻi ʻoku pehē ni: ʻE muimui nai hoʻo ngāue ʻiate koe hili hoʻo mate? Pea ʻoku tonu ke ne hanga ʻo ueʻi ʻetau fakakaukau he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Ke kiʻi fanongo ange pē muʻa ki he leʻo mālie ʻo Sione mei he motu ko Pātimosi. 14 ʻo Fakahā mo e veesi 13. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻoku pehē mai kiate au, Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, pea ʻoku ou muimui kiate kinautolu, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Sai, fehuʻi leva ia ke fakamāpopo ki heʻetau lēsoni. Ko e hā e ngāue ʻoku tau fai he moʻui ko eni? ʻOku ke fakapapauʻi nai ʻe muimui ia ʻiate koe he hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? ʻE makatuʻunga ʻa e faʻahinga ngāue ʻoku tau fakahoko he tokotaha ʻoku ne puleʻi kitautolu. Ka ʻoku puleʻi koe ʻe Sīsū, te tau ngāue faka-Sīsū. Pea kapau ʻoku pule ʻa Sētane, ka te tau ngāue faka-Sētane, ʻo tānaki koloa pē ke kai ʻe he ane, pea mo e ʻumeʻumea. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ko eni e folofola kuo akoʻi, ka ko e kau tangata ko e vaivai pē mo e taʻemaʻusia. Fakalahi ʻe koe mo fakaloloto, ke fanongoa he kau fanongo, pea nau fanongo ki he ʻAfiona mo fakahinohino. Tāpuekina kinautolu mei he ngaahi feituʻu kehekehe pē ka fanongoa polokalama ni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Ko e lava ia ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. Fie fakafofongaʻi atu ko e faifekau, ʻEletā, ʻe fakamālō kiate kimoutolu ne tau vahevahe pea te mou mamata mai ki he polokalama ʻo e pō ni. Toe fakaafeʻi atu pē kimoutolu, ʻe faingamālie hoko mai ʻoku lele maʻu pē ʻa ʻetau ako lēsoni ʻi he uike kotoa. Mālō ʻaupito. Mau ʻofa atu ki he laumālie kotoa. Mālō.